Horasma dihita salhutna asa tapara de dirita di bagasan botarion maredema song loider. Hamuna dongan sahuria namar pungu dohita di bagasan joroni debata alamar ningot dohot mengalason dengan bahasa ni Jahoba nang pinasaha na tuhita saluhutna hamonangan ni Yesus yan hamatian gabe hamonangan nang dihita imana tapes tahun di hari pasca padua honon Puji hami Tuhan kita permingguan nami sadarion sajakon mahami diharapkan asa marolok daging nangtong dinami martangiang naho mahita di bagasan rohatta pahibulhon roha dohot pikiratta laho marparsaoran nabadia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana. Pangiarma suarata memuji debata ala nungga ditaluhon anak-anak Tuhan Yesus Kristus Banuatoru marede hitasian buked de nomor 600 esa ada 2 ayat 2.
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di perbadian atmo palangit dohot tanoon. Amin. Haleluya. Di Tuhan debata taido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon dohot hagogon. Napahehon Tuhan Yesus, ido napahehon dohot hita sogot alani Tuhan Yesus. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haeheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporseon nami marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong huingot hami, nahehe dohami musesian namate songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Maredita sian nomor 10. Si hangoluhonot tadi bagasan pesta sadarion tarsurat di sada Korintus 10 ayat 10 tolu dungo mahamu marsihohot marhaporsiaon natang mahamu jala margogo atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon nahobartu patiknai ale Tuhan debata saya pergogoy mahami mangulahon nahobartu patikmi. Amin. Mari dihita.
Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon rotu joloni habang sahabadiaon mi manopoti jala menganggukot dosa nami masa jojo tuhar sai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai dang huaolongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang dosa diri nami hubahen hami dibaheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatian saliling nililing nai alai nama purus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido siana sarohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham di hami halat nadangolon amin. Bagani debata taringot tu hasesani dosa musat pe akadolok jala humutal akarobean alayanggo parasini rohakku nasotupa musat sianho jala padan ni hadamiokku nasotupa humordit ninna Jehova siasiho hasangapon madi debatana di gijang amin. Mari dehita. Epistel di Paskah paduahon tersurat di Roma onom ayat 31 ayat 10 sada. Nasodi boto hamudon sude hita nasanau terdiri tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatean nado hita terdiri. Kondidioni tu bagasan hamatean asa marparangin hita di bagasan walumna idari somon Kristus nau hehe sian makana mate inorhon ni asangapon ni aman Ayang gununga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanai suang songoni mahita nang taringot tu haheheon ay tabotodo nunga tarsilang nagbiryokta naguruk lakon ibana asa pinasawat dadin pardosaon
asa unang behita mangaduk di dosa. Aidung mate jolma lias do ibana siad dosa. Alai meronong mate hita labdung Kristus, dilapor seari harta, lap mangolu mahita dohot ibana. Ai taboto do naso mate be Kristus dung mula mangolu sian na mate dang dirajai hamate ani be ibana. Sahali doi alani dosa, dia mangolu nuai di debata doi. Sumatusima rajumi hamu dirimu songon naung mate di dosai. Alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Ima sahakna martua do natu mangihon hatani debata jalana piopsa. Amin. Marede hita. Tahatidakkon maha porsiatai songon nahina tidakkon idong atas saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasa sadai imanatini buhon ni si Maria na gabe-gabea seton di perbadia andorang soaubuhan ido tuhata na tuman na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banuturudung di tanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogona so hatu dosani disima ibana apa yang mamlakso tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot na mate au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namando mula mangolu so didangini halat naong mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul di hita di bagasan Botarion merminggu di hita di Botarion ima pasca paduahon parningotan di haeon ni Tuhan Yesus Kristus na paduahon marpelia tujulo do hita ima tupak bakti pasca caritas emergensi soni ma sunggul-sunggul di hita di bagasan Botarion. Mare de hita hu papungo pelean.
yang maita. Dame ni dewata na sumurung sian salu na roha. Ima na mangramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah Marita. Turpuk jamita di Paskah Paduahon imana tersurat di 2 Musa 14 ayat 26 sahat itu sada. Dungi di dok Jehovah matu si Musa patol-tol matangamu tu atas laut asa sumuang akka aeki likup tu halak Misir tu akka huretana do tu akka persihudulna. Jadi di patol-tol si Musa ma tanganna tu atas laut gabi sumuang melauti tu dalam nahian mariak torang ari gabi mapurus mahalak Mesir marjumpa koneki gabi ditunggalikon Jehovah mahalak Mesir tu tonga-tonga ni laut. Sumuang ma akka eki jala dilukub akka hureta dotak ka persihudul rodi sude parangan ni Firaun akka namang huton nasida tu bagasal laut dangadong teba sian nasida nang usada kalayang ko halak Israel merdalad di namahiang di tonga-tonga ni lauti jalagabe dorpi di nasida akka eki di siamun do di habirang nasida asa di palua Jehovah di nasadari halak Israel setangani halak Mesir gabe di ida halak Israel mamate halak Mesiri di topi lauti jadi dung di ida halak Israel tangan natibul nabinahin di Jehovah tu halak Mesir gabe mabiar ma bangsoi mida Jehovah jala porsea nasida di Jehovah do di si Musa na posonai sonima sahana di hita kedongan saha persiawan di bagasan warni Yesus Kristus turpukoni mana di palua di bata bangsa Israel memulus laut tu berau manang laut merah laut rara ena jok-jok tabigi buasa ikon liling buharo sejarahna asa diperbudak oleh Israel di Mesir sebenarnya di zaman si Yusuf do marroan ka ala Israeli tu Mesir alai mana pejabat di si tiki masa haleon di tanah Israel di juma manang marroan ala Israel tu Mesir denggat do pe situasi kondisi politik do ekonomi nasida alai dong mate si Yusuf al di sido tong kuburanna alai dong nang mulak muse tu Israel ibu nasida do muse holi-holi na gawe sengsara do nasida di si dong mate si Yusuf gati maraja kan Firaun turun temurun diperbudak ma membangun bangunan-bangunan di kota Mesir. Alani penderitaan luar biasa. Kalau tak bereng memang sangat miskin, sakit-sakitan, dang terawat, dang terurus, bama budak. Jadi rarong dua kelompok. Alak Mesir menganggap ini memang budak total do. Dang adong diharapkan menang perubahan di sini. Memang dikondisikan menjadi budak. Songonima ngerina bahkan ratusan tahun gabe menurut Alkitabon di BG dewata adung-adung nasida ilu-ilu nasida hoi-hoi nasida akasitanon nasida penderitaan nasidai alani hira indisihot do kehadiran ni si Musa nang nunga di nifihon Raja Firaun ni masa maka nasiha masa aek
air menjadi darah, akatulah, katak, nyamuk, lalak pikat, penyakit sampar, barah, hujan es, hujan belerang, belalang, kegelapan, kematian anak sulung. Memang didokon penafsirnya halak Misri bahwa akan ada bencana yang cukup besar di Mesir ini, dan sosok yang bisa memperbesar persoalan ini adalah keturunan budak. Ido asa di pertapirau sudema akka poso-poso akka dana ikut di pamate. Cahama tu pas kelahiran si Musa ibani omak naum tu sungai Nil di Baron di Keranjang. Karena orang diatur Tuhan itu sudah baru Borun si Firaun mamereng disuruh membuat sesungai Nili dan dirawat menjadi anak asuh. Pasal itu ceritanya. Alai ngamar janji bana iko pabaon na do bahwa ibana keturunan hal Israel menang Bani Israel. Ay tadi dia dosian selimut ni kan motif ni ulus ni si Musa itu kibuat motif ni budak Israel itu. Jadi ko pabawa kudu satu saat nang pola belgado be mungkin umur ya 11-13 tahun dia dikasih tahu bahwa kau anakku tapi anak angkat dan kau adalah keturunan orang Israel. Jadi tidak dan imana ya rahot do asai wereng natoras nai asai jupai do abang nasi Haruni do si Maria mi botonai. Jadi mulai memang itu istana loh ai budak keturunan budak tapi alenga tergoreslah di darahnya itu bahwa dia seorang keturunan Israel. Lembelgama ibana diberengi mana mah kekerasan demi kekerasan yang dilakukan oleh tentara-tentara Mesir, bahkan pemerkosaan terhadap seorang istri di depan suaminya. Dak tahap ibana menjaga emosinya itu langsung dibunuh pada saat itu dengan batu. Las ima dalana larima melewati gurun pasir yang sangat panas sampai pingsan. Apa dung saya dari mana ibaring mana mah arong di sini saya keluarga yang putrinya ada beberapa orang. Apa pas kejadian ini misalnya perempuan ini yang permahan ini ditampari permahan nasing. Ditolongnya mana be? Gabe buah matu jabuna, gabe helani si Jetro memang kan? Alahirar tong do direncana hot debata, dilau si Jetro tukut do pindah tu tempat lahan peternakan yang baru, alai jonok tu dulu ni debata. Kan do kejadian ini kan? Gabe di sini diberi bana debata merumakon api natar membakar pohon ni kan tak boleh belega pohon ni kan daerah pohon lah pohon biasa dalam makatai bahwa kau akan kuutus menjadi penyelamat bangsaku umatku nak pidoi mana barang mampu orang arong kilibihaku saya enggak berani teroma uluki kan tiuk mak takut mau uluki ibaratnya honi mana mai berubah menjadi sebuah tongkat. Ima tongkat ni semua saya na yang kak neh namu se do nama baik tu sungai Nili menjadi air menjadi darah. Di habarani honi mana bai iko borha emana sian hutan isimatuana tu Mesir muse madapotor Raja Firaun Ramses matiki Raja Ramses bahwa untuk menuntut supaya umatku itu dibebaskan dari perbudakan yang sudah ratusan tahun. Jadi tokoh pembebas juga. Barangat tongilian Raja Firaun dah. Ngarok kura pasukanmu. 3 tentara mina. Kenapa begitu berani kau mengusulkan untuk pergi dari Mesir? Kau enggak punya pasukan tersongol ini. Alani berulang-ulang mah dialog berulang-ulang dialog dengan kesepakatan akhirnya dibuatlah tulah
ima perjolo tongkat jadi ular kan. Nah ini bah anggona songono pe gampang tuh misiro nina. Tor dua tong dukun ni Firaun tori batu kok na gawe uluk tong budi. Pas masuk ono gedung ika di pelataran istanai. Ale tor di pamate uluk ni si Musa odo uluk ni duku Firaun. Ah mulai mah di si titik awal bah ona adong do kekuatan soni. Alai di papir debatame na rohani Firaun asalam takas kenapa dikeraskan hati Firaun biar Mesir itu dihukum sebenarnya biar tahu Mesir itu Allah itu adalah benar-benar ada. Allah Firaun doa akulah Tuhan, saya Tuhan ini namanya. Jadi ipapir debatama rohani asa mau pada akhirnya di Laut Tiberau sudah 600 pasukan berkuda kereta kuda akan mati tenggelam di Laut Merah. Oleh sebelum ini takang rohani Firaun di bawah sungai Nil air menjadi darah. Bawa mulung air muda retong dah, dang nahulan pewarna merah dah. Perjulu nei dok kosipirado ang komba na merah rai muraro ina tori baik gincu kan. Apa mojak do gicui. Bah muruk ma Firaun adang toho dukun-dukunon. Alani molo air menjadi darah masuk 7.000 sampai pam tahun marmati adek ke bau masudi di mana-mana ada bau manuci ya darah semua darah benaran sudah kepapahanan na minum ceni ya mate mulai mah panik Raja Firaun ale tong dope oman na 10 tulah takang dope rohani Firaun Roma muse katak gok makatak satu ku tempat tidur nanya teh Raja Firaun ini satu istana gok panek mebana lungi itulah ketiga nyamuk itulah keempat lalak pikat penyakit sampar marmati maka apa-apahana sudena mergu guluk guluk adong barah adong hujan es adong belalang lungi gulat mah pertiwi nah terakhir mah kematian anak sulung nakpei kemate mah anak sulung ni anak Raja Firaun ni anak Raja Firaun ale membela do tusimu saibana edong anna sian danak songoni nang putri Firaun dibela di mana terus songoni mah akhirnya dipalos Raja Firaun mulak bangsa Israel ale munggil muse rohana ikejar mah muse amma turbugon jadi mereka terjebak dikejar 600 pasukan berkuda ijolo nang Laut Tiberau Laut Merah nah so mungkin melosonari di perbatasan Afrika do Asia do Tiberau enggak mungkin dilewati orang karena cukup lebar dan dalam alai do debata angkat ma idok Jehovah semua patol tol matangamu tu atas silau jala angkat ma tukoti buti yang angkat terus tongkatnya ale ada raksoi di dewata mau saya tiang awan biasa awan kan digijang loh ale tiang awan ini menjadi vertikal barang kui lewat atau ke do pasukan dimecirikan angai dia nuang ala Israel dangi bareng be isilimuti awan vertikal biasa awan digijang do kan jadi bahuda ini betong mengamuk sudah ikan gulep asa sangat lewat ala Israeli mengalewati Laut Tiberau. Kalau ini jangan sepelekan sebuah tongkat Musa. Sepele do alak pamerangikan Raja Firaun dari tongkat taharin tapi bisa membelah laut. Bisa membuat laut menjadi darah. Jangan sepelekan tongkat Musa. Tuhan sangat memperhatikan umatnya yang meminta pertolongan tarsonima hahonan turpuk di pesta pasca pada honon karena semungkin bodoh mungkin melomar si ohot tidak
Jadi ngai rencana waktu hasudina perdalan nguluta. Ibu gitu doa hoi hoi, aka hangguk aka pangiduan aka sita-sita. Nakpe songon bagas do bulak nilok tiberau pergumulata di Portibion. Songon tudus mainna songon namanya barang ilok tiberau mahitakan. Enggak mungkin kita terjebak. Mundur kena maju kena makorete. Mundur pelang buiwe maju pesu buiwe terjepit jok mangulut tau songoni hanya jalan satu-satunya adalah pertolongan Tuhan. Firman Tuhan dihita di paskana padua honon marhapurusan marhaposan Porsea mangasah Tuhan mahita ajok-jok dong luto sona tarhafit terjebak bui dakku bui humusor ate nang ama serana subuh kita bergerak dangarang pengharapan baru masa depan niba baru hari sugut serana terjebak di 4 sisi dakola di 2 sisi be kiri kena kanan kena depan kena belakang kena maju kena mundur kena betu dia betu tu teh gawerana statis soni ale daong inna dinamis do bersama Tuhan bisa terjadi pergerakan yang pasti keperseme kita adalah ini mengulun melangkah dalam Tuhan betukut nisi musai firman Tuhan mate orang belat tu kita tukuk ade yang jalonnya tukuk ti bici terbinajo gawe uluk uti gerijok ka buru perdi toba tongkat jadi ular ale firman Tuhan itu melebihi itu firman Tuhan melebihi kekuatan-kekuatan dunia Oma renungan singkat di pasca padua honon amin bertanya mahita oleh hati Tuhan disungkuli ho hami muse di kebebasan haluaon masa depan no dengkasian sadarion oleh Tuhan posrohanami songon padongannya mutusi Musa songon itu padongan Tuhami katamma utiupami oleh Tuhan laho mengelewati aka galubang di Portibion amat saya maul ale posrohanami dia ka keinginan nadenggan hasrat cita-cita nami pasal tomu di dikina di wakasan Yesus Kristus. Amin. Mari kita tanya kema peleta ale de bata manami na di benogijang odo haroron ni salusi leo nadinggan do nasa libasa na melutus upasatami masiana lehon mi tu hai pilihan nami tu ho sai jalo mega biwap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa ho parasa kami pilihanon
patibulun harajamu di tonga-tongan huriam do di portivion. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Assalam tadahami godang nisile olehon mitu hami. Assalam girgir hai madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi beno gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut maloma ni roham di beno tongon sona di beno gijang. Lehon matuhami selarion hanguluan siapari, sai sama dosanami songo panisanami, di dosa ni tongon namar dosa Tuhami, una kami togio tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarun madamena tutodim. Amin. Selamat Paskah.